Экии, шупту 104 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы Сибирьниң эвээш санныг чоннарының Борбажың общиназының даргазы Доржаа Никитин. Экии, бистиң студияга келгештиң, кээп бистиң чалалгавысты хүлээп алганыңар дээш улуу-биле өөрүп четтирип тур мен. Доржаа Олегович, ам силерниң община каш чыл бурунгаар тургустунган ирги? Ажыл-чорудулгаңарның дугайында бичии кысказы-биле таныштырып көрүңер. Бистиң общинавыс болза 2018 чылда тургустунган. 2018 чылда, 17 чылда Тере кожууннуң чону чыылгаштың, ынчан болза Орлан Александров дээр кожууннуң чагырыкчызы турган, 83 чурттуң чагырыкчызы турган. Ол чагырыкчы болза черле бо чурттакчы чон өске тускай ындыг кожа тываларга хамааржыр дээштиң, база оларны чоруткаштың, чонну чыггаш, клубка улуг чонну чыггаштың, общинаны тургускан. Мен чогум ол үеде бо хоорайга чоруп турган мен. Оон ол общинаны алгаштың кым даргалаарыл, кымны олуртур бис деп, чондан сүмележип айтырар, чон мени четкээн болуп турар. Оон телефон ажыттып, мени солуп калган. Бир-ле сен чөпшээрериң херек-тир. Даргазынга сени олуртур. Чон мында клубта олур бис. Общинаны тургузар дээш базылап калдывыс, тургузуп калдывыс ам. Даргазынга олурар кижи херек дээштиң солуп бээр. Өске кандидаттар бар бе дээш айтырган, чок дээн. Ынчаар чөпшээрешти мен дээн. Ол-ла ынчаар болган, оон соонда ам документилер ындыг берип каан. Бир чыл иштинде ам мындыг 10 000-дан устав, учредительный договорну чыгып чораан мен, протокол чыгып чораан мен, бумага нарын чордаарын кылып алган мен. Кылгаш, юстицияга, Минюстка кылгаштың. Ол-ла 2018 чылда документини кылгаш, дайындап берип каан. Ооң кырындан ол кежигүннерни чыгган, ол чон ам-даа чогум кирип турар ийин. Бо хүнде болза бистиң общинавыстың официально кирген кежигүннери 812 кижи бар. Ам-даа немей заявлениелер бижип кирип турар бар. Бо хүнде болза бичии буурай чоннарның, эвээш чоннарның, Сибирьниң, Северниң бо ам чоннарын болза учётка тургузуп турар апарган Федеральное агентство по делам национальностей. Ынчангаштың кижи бүрүзү инфекция таварыштыр кылып турар. Тыва болза бистиң агентствонуң, агентство по делам национальностейниң ажылдааны-биле болза, Тыва болза эң бир дугаар регионнардан оларынча чорудуп эгелээн, дүрген чорудуп эгелээн агентство бистиң Тываның болуп турар. Улус база ону билип, ам-даа улустар учётка туруп, ажылдап чоруп турар. Силерниң ам ажыл-чорудулгаңар кандыг угланыышкынныг болуп турар? Бистиң болза ам кол угланыышкын боттарывыстың ыдыктыг чер-чуртувусту кадагалап камгалаар, ол культуравысты, ыдыктыг дагылгалар эрттирер, ол адырывыс. Ооң кырындан үндезин ада-өгбевистен дамчып келген салгалдарывыс, чаңчылдарывыс, эң кол чүвевис, ону оттурар бис, аңнаар-миннир культуравыс, ам бо ёзу-чаңчылдарывыс, аъш-чемнеривис дээрге база шупту ада-өгбевистен дамчып келген аъш-чемнеривис, бо кухнявыс. Эскерип турар мен, черле Сибирьде-даа, Россияда-даа ынчаар бистиң тыва чемнер, национальный кухнялар, бо бистиң Тере-Хем кожууннуң чүл аңгы аъш-чем талазы-биле чем кылыры шуут тускай болуп турар. Бо бүгүнү чидирбес дээштиң ажылдарны кылып чоруп турар силер, бо уттундурбас кылдыр. Мал-маганын база бистиң Тере-Хем кожуунда болза 600 малга үндезин, боттарывыстың ховугувус болза чогум 700 мал өстүрүп тур. 700 ховар малды чедин чурттуң арлажып чоруп турар. Ам кандыг мал четпейн турар ирги? Ам теве апарып аар. Теве ам силерниң агаар бойдуска кандыгыл, тааржыр бе, тааржырбас бе? Шаанда турган чорду, алды бажың. 2002 чылда Россияга чизелээшкин үезинде Тывада ындыг биче буурай, дем эвээш санныг чоннарның саны Тывага 4435 кижи турган деп турар. 2010 чылда чизелээшкин 1800 кижи демдеглеттинген деп турар. Чүге ынчаар эвээжей берген ирги, улустар ынчаар эвээжеп турар ол бе азы 10 чыл бурунгаар саннар-даа болза кандыг? Мында болза, ооң мурнунда Тожу кожууннуң чурттакчы чону 3000 кижи кирген берген 2002 чылда болза. А оон 2010 чылда демдеглээшкинде болза, чаңгыс ол Хамсыра. Ында ол суурнуң чурттакчылары кирген болуп турар. Ам ол 2010 чылда бистиң Дербе кожууннуң чонун чогум киргеннер, 1700 ажыг кижи кирген бис. Дээш общий 1800 ажыг кижи. 2010 чылда болган ол-дур. Ам бо хүнде база бо-ла саннар чоруп турар бе? Ийе, амдыызында бо саннар чоруп турар. Тывада ам ниитизи-биле каш община бар ирги? Ам ниитизи-биле ам Тожу кожуунда 10 ажыг деп турар ам. Мен чогум официально документилерин көрбээн мен. Менде чогум кирип келген эң улуг община, Тожу кожууннуң эң улуг общиналары болза, ында үш община кирип тур. Ол общиналар дээрге эң хөй чурттакчы чон общиналар болуп тур. Тос-Бөрү деп ассоциациязы. Ам общиналарның саны ындыг хөй турарга эки бе, бичии-бичии кезек турарга эки бе, азы улуг чаңгыс кылдыр ынчаан чыыры болдунмас бе? Кандыг ирги, ылгалы чүү болуп турар? Ында кол-ла удуртулгадан хамааржыр, оон ол общинаның чонунуң деми-биле хамааржыр болду. Оон янзы-бүрү ол министерствода дорт ажылдаар, ам община дээрге херек болза, өске күрүнелерден дорт ажылдап болур, өске болза, ам дээштиң. Эвээш санныг чоннар дээрге бистиң ам Тожу, Куңгуртуг болуп турар бе? Кандыг улустар кирерил? Чижээ, мен болза Тожуга баргаштың, киир бижидип алгаш чурттай берген дижик бе? Мен кирип болур мен бе силерниң биче буурай чоннар? 10 чыл чурттаптар болур. 10 чыл. Бистиң Дербе кожууннуң ол Куңгуртугга чурттап алган. А бистиң ол Борбажың общиназының уставы ёзугаар болза, бистиң черге баргаш 10 чыл чурттаан соонда ам кирип кээр. Ол чурттаа, ол бистиң ол льготаларны ап болур, ол именно бо бистиң черниң чурттакчызы кылдыр билип алырда, а бо 10 чыл чурттаан боор. Ол дег уставтардан хамааржыр болур. Чамдык улустарын 5-даа кылып андырып болур, 7-даа кылып андырып болур. Азы аңаа төрүттүнген болуш эки шейле, төрүттүнерге. Аңаа төрүттүнген улустар, ол төрүттүнген улустар ам шупту льготаларын алыр, хоорайда кайда-даа чурттап турар болза, улустар ол национальностун херечилелин кылдыртып алыр. Бо хүнде болза тускай херечилел алыр бе? Бо төрүттүнген херечилелин ЗАГС-ка баргаштың, Тожу тывазы кылдыр кылдыртыр. Оон ону кылдыртып алган соонда улаштыр общинаже заявление бижээш кирип алгаш, оон улаштыр МФЦ-ге барып дужаар. МФЦ-ге дужаап каан соонда ол документилер ол Федеральный агентство по делам национальностей чоруптар. Оон ол улустарында ажылдап турар улустар бар. Ол улустар ол кирген эрткен улустарның документилерин язылгаш, харыызын чорудуптар. Кажан ол чорудуп, переченьже кире берген соонда, бо улустарның списогу бо шупту министерствода турар болду. Чоокта чаа мээң билгеним болза, бо эвээш санныг болгаштың биче буурай чоннар Россияда улуг эргелиг, тускай ындыг эргелерлиг деп билген мен. Чүге дизе мээң оглум Москвада бир өөредилге черинде өөренип турар. Ында даңзы бар чорду деп турар аан. Ниити чуртталга бажыңы-биле яап хандырар ужурлуг, оон аңгыда чемгерер ужурлуг бе, оон өске кандыг чиигелделер бар чорду деп турар. Оон кайы регионнар аайы-биле шуптузун бижип каан чорду даңзыда деп турар аан. Дээрге сен ындыг чүве ап болбас сен бе дээш, бистер ам ниити чуртталга бажыңынга деп бодаажын чаарыска, чок, ол дээрге Тожуга төрүттүнген болган дээш ындыг чорду деп турар аан. Чүгле Тожу эвес дейн, Тожу, Тере-Хөл кожуун, Эрзинниң Бай-даа кирип турар, Мөңгүн-Тайганың Тоолайлыг биле Мөген-Бүрен база кирип турар. А бисте болза бо хүнде харын ам бо Тывада ындыг айтырыглар чоруп турар. Тожулар дээрге, тувинцы, тоджинцы дээрге чүгле тожулар бис деп турар. Тожу тывалар дээрге Тожу кожууннуң чурттакчылары бис деп берген ам. Ам ынчаанда Вайнштейнниң ному-биле ынчаанда төөгүзүн ынчан номчуп көөрге, тожу тываларын чодулардан үнген болуп турар. Ам ол чодуларның иштинде иргиттер база кирип турар болуп турар. Бо талазы-биле ындыг ол Вайнштейнниң номун номчуп, ол талазы-биле ындыг улуг астын дүрбес болза эки болуп боор деп бодаар. Доржа Олегович, силер общинаңар-биле чаңгыс эвес фестивальдарга киржип, мөөрейлерге киржип турар болгай силер, але, тиилеп-даа турган силер, ону бичии таныштырып көрүңерем. Ийе, общинавыс-биле бис 18, 19, 21 чылда, 3 чыл, 21 чылга чыгар, 4 чылга киришкен бис. Чылгы 20, 21 дугаар чылдарында төрт онза киришкен бис. Ында болза бис болза боттарывыс 18 чылда общинавыс тургустунган соонда баштай боттарывыс-биле киржип чорупкаш, көрүп алгаштың, улустар кандыг, ында ол улустарның ында таамбилдиг болур, танцорлар, мастерлерлиг дээштиң. Ында ол талазы-биле чүвени өөренип көрүп алгаштың, 21 чылда аяк кылдыр белеткенип алгаштың, ансамбльди 21 чылда февральда тургузуп алгаш, оон күзүн болган, күзүн барып киришкен бис. Ансамбльивис база тиилеп каан. Оон чүү деп ансамбль ирги? «Борбажын» ансамбль, общинавыстың иштинде «Борбажын» деп ансамбль бис. Ол ансамбльивис-биле аңаа тиилээн бис, анда кады ара-сыгыттыг, ам шупту тыва үндезин культураның бо ындыг хөгжүмнер-ле, дириг хөгжүмнер-ле ырлап, ойнап турар. Ам шупту база бистиң суурдан уруглар ол күзээлээн. Ам база баштай бичии турда болза, Долгармаа деп турган чогда мен аарышып чоруур, арага-чымааны назы хар четпес болгаш, авазындан доверенность берип туруп алгаштың, ынчаар чоруп турган бис. Аңаа барып киришкеш, дыка сонуургаан, бистиң ол ансамбль дыка сонуургаан. Ол дуңмавыс болза ам ыраажылар аразында гран-прини алган. Ам Мерген Херел дээр дуңмавыс болза хөөмей-сыгыт, кады ыраа талазында гран-прини алган. Ансамбльивис бирги черни алган. Мастерлеривис база дыка шыырак-тыр. База шупту талазы-биле специальный призтеривис бар, тиилеп-даа турган кубоктар, бир дугаар ажылдың, бир дугаар, ийи дугаар кубоктар бар. Ам бистер чорааш кээрде-ле ам 9, 11, 10 ажыг албан ол хире кубоктарлыг ийик бис. Эгез бистер эвээш улус баар болзувусса-даа, ол бис ам сес, чеди-сес-даа кижи баар-дыр бис ам. Ол сес-даа баар. Ам өске регионнардан болза, эвээш деп 20 кижи кээр-дир. Оон 40-50 кижи кээр-дир. Чамдык началар деңдерип боор, ийи автобус долдур суг. Силерниң ол фестивальдарга киржип чоруур оруктуң өртээн, аңаа чурттаарыңар дээш, ол ындыг чарыгдалдарны кым харыылап турар? Эгезинде боттарывыс ынчап чоруп турган бис, агентство по делам национальностей оон төлеп эгелээн, ол баштайында баар-кээрин төлеп турган, багаж чок билет турган. Ол дээш база ол аңаа выставка чүү-хөө кылып алгаш, база элээн бергедеп турдувус ийин база, ол площадка өртээн, чаңгыс квадрат метрде 8000 акша ийин. Ол площадка база бергедеп турган бис. Ам чок, ол чаңгыс площадка 4 квадрат метр садып алып берге турган. Ындыг акшалар ол мында агентство көрдүнмейн турган болгаштың, бис ойна, бистиң Тере-Хөл кожуунда ындыг алдын кадып турар ындыг инвесторувус бар, «Артель Ойна». Оон диленип, оон ол улустар ол бистиң площадкаларывысты төлеп берип, ол туруп аар площадкаларывысты, оон баар-кээр расходтарывыска, ында багажтарывысты ол дээр олар төлежип берип. Чамдык, чамдыкта моон агентство моон чоруптар, бир чок чедир кирбээн, ол сөөлүнде суг просто немежип кээр болду. Ынчап кээрге ам ол улустарны дополнительно улустарны дөмей-ле база-ла «Ойнаның» акшазы-биле спонсорлаар, ол улустарның баар-кээрин ол акша-биле төлеп. Ол сөөлүнде ам агентство 20-21 чылдар чорду-да, баар-кээр расходтар, билеттеривис болза багажтарлыг боор, хонар-чүжер гостиницавысты база төлеп бээр. Ооң ызындан ол аштанар-чемненер черин база төлеп берип эгелээн. Ынча ооң соонда дыка эки чоруктап калган бис. Ол бисте ам ол хире чорудуп турду, ынча бистер ам дыка шыырак, ам шупту конкурстарга шуут киржип-ле, артистерге, бир-даа дуу ам сценада артистер ырлап турар, бир чедип кээш, дуунда строганинада сугда киржип чоруп турар. Ам чүгле четтигер чедин аста. Кежээ суг ана гостиница эки ана чүү шылап каан ана. Эртенинде сеткилинде-дир чай чок ынчаар, кежээ шылап каан. Ынчан ам 40-50 кижиниң киржир черлеринге сес болуп кижи шуут. Кижи бүрүзүнге сен ынаар кижи, сен ынаар, бо шакта, бо шакта сен ынаар, бо шакта сен ынаар, чүгле чарып кааптар мен. Эвээш санныг чоннарга хамаарышкан общиналар, чурттакчылар ниитизи-биле черле кандыг берге айтырыгларга таваржып турар ийик? Кол-ла чүве боттарына хамаарыштыр, боттарының арыннарындан эң кол чидиг айтырыы дээрге ам ол үндезин чурттакчы чоннуң бир ада-өгбезинден алчып келген черлери дээрге, ол черлерин бо хүнде быжыглап аар дээш, ындыг арга чорудуп турар бис. Ында харын ындыг бергелер таваржып кээр чорду, ийе. Чүге берге дээш таваржып турар ийик ында? Чамдык улустар кыдыындан ам ындыг, ол черлерин алыр дээш. Республиканский значениелиг турзун. Республикалыг деңнелдиг. Республика деңнелдиг турзун дээр. Оон бистиң ол кожуун чергелиг турзун дээр. Ындыг айтырыглар база бар. А бо хүнде болза бистиң Борбажың общиназының, Терех-Хөл кожууннуң чонунуң чер айтырыы болза кожуун чергелиг. Ындыг хоойлуну хүлээп алган-даа. Ам ол хоойлуну хүлээп алган соонда, ам ол хоойлуну алган чүзүлер канчаар деп база ындыг айтырыглар чоруп турду. Ам ол хевээр бистиң ам кожуун чергелиг артып каан бис-даа. Ол хоойлу күштүг болуп артып каан. Үезинде хүлээп алган. Ам Тожу кожуунда болза республика чергелиг кылдыр ол черин. Ам ынчап кээрде, чогум общиналарга боттарынга ынчаар быжыглап каар болзун, ана херек болза, боттары база ындыг аразында база ындыг маргыжа бээр болзун, чер девискээр дээштиң, бо бистиң общинавыс девискээр дээштиң, бо бистиң дээштиң, ынчап туруп бээр. Дээштиң ол айтырыглар база арай деп берген чүве ийин, ана ындыг аразында улустар көрүшпес, шиитпирлеттинмес айтырыглар болуп бээр. Кандыг деңнелдиг турарга эки черлер, кожуун деңнелдиг бе азы республика чергелиг турарга эки бе? Мында ам база аңгы-аңгы-дыр ийин. Бистер болза ам кожуун чергелиг, кожуун деңнелдиг хевээр турзун дээр бис. Чүге дээрге бистиң ам ыдыктыг черлеривис дыка хөй-даа. Ооң бис ырак чурттап чоруур болгаштың, бис ол чаңчылдарывыс чидирбээн бис-даа. Ада-өгбевистен чыткан чаңчылдар чидирбес, амнаар-мөңгүн чаңчылдарывыс, бо кара сугларже чадаадан ханны холчуп болбас дээн ындыг чаңчылдарны ам шуптузун эрткен бис. Ол чаңчылдар черле ам бойдустан, бистиң өгбелеривис болза бойдустан муң-муң чылдар-биле шинчилеп көргеш, ындыг чаңчылдарны биске дамчыдып берген болгаштың, ол чаңчылдарывысты ам чидирбес дээштиң кылып чоруур бис. Казыма байлак казар деп, ындыг ымаялар көвүдедир болза, база дуу багай деп бодаар мен. Күрүнеден силерге черле кандыг дузаламчылар көрдүнүп турар ирги? Бо хүнде болза бо общиналарывыс, бистиң общиналарывыс болза проектилер, некоммерческий организациялар болза. Бистиң янзы-бүрү проектилерни кылгаштың, бо бистиң баштыңчывыс, республиканың баштыңчызының ындыг гранттары бар. Ынаар кирер бис. Ам ол черин агентство по делам национальностей болуп турар. Ол талазы-биле чогум биске дыка дузалажып турар. Гранттар алган общиналар база хөй-даа. Биске боттарына хамааржыр. Общиналарның даргалары боттары эки шинчилээр болза, бистиң бо чазак база деткип турар деткимчези дыка хөй-даа. Доржа Олегович, күрүнеден дузаламчылар, субсидиялар көрдүнүп турар эле, ынчалза-даа соңгу чүкке хамаарышкан, хамааржыр улустуң адырында улуг хөгжүлде чок. Чүге ындыг деп бодаар силер? Кандыг берге айтырыглар туруп турар? Ооң мурнунда болза общиналар коммерция заниматься кылыр эрге чок турган-даа. Коммерция кылыр эргези чок турган. Садыг-саарылга дуу ындыг чок. Балык-байлам тудуп алгаштың, ону садыптар, коммерция кылып санаар турган. А бо хүнде болза улустар коммерция заниматься, коммерцияда садыглажып болур-даа. Ийе. Ынча ажылдап болур-даа. Ынчаарга ам ындыг эргени берген ындыг хоойлулар үндүрүлүнген болгаштың ам Община кежигүннери боттары балыктарын тудуп алгаш, боттары балыктарын садып, боттары эгелеп апарган. Ооң-биле дөмей-ле ол ындыг, мен бодаарымга, ам анаа ынчап билип турар болза, ол чүве коммерцияга хамаарышпас, ол анаа просто амыдырал чүве, улустуң чуртталгазы чүве. Балык чүве, ол балык-ла чип турар эвес-тир. Балыкты алгаштың, садыпкаштың, ооң лашын садып аар, хепсин садып аар. Ол дээрге ам бодунга анаа бодунуң хереглелинге, херектенир черинге ажыглап турар. Амыдырал. Силер бо бүгү дээштиң балык тутканы, ооң соонда черлик дириг амытаннарны туткаш саткан дээштиң, ол чүве шупту силерде отчёт чоруп турар ыйнаан-на, үндүр үлелеп турар силер бе бо дээш? Чок, бистиң болза ында Тываның база аңнаар чери, ында квотаны берип турар. Ол квота ёзугаар балыктаар ындыг эргелиг болушту. Ынчаштың ол квота дээрге черле көрдүнүпкен, хууль ёзугаар көрдүнүпкен, улустарның боттарының ажылдап чип болур, тудуп болур нормалары болду. Ында харын ам бис ам бо ынаар база девискээрге чагаа киирер деп турар эвес, ам база хуралдааш, чүге дээрге ында бир чылда бир кижиниң база чиир нормазында шын эвес көрдүнүп каан деп санап. Каш деп турарыл? 21 килограмм дээн. А 21 килограмм дээр бистиң анаа бо Тере-Хөл кожууннуң чурттакчыларынга болза, ам неделя четпес чип каар балык чүве. А ооң соонда чүү, бистерниң ам ол арткан 11 айны канчаар чурттазын, анаа ол деп турар, ол ындыг ай безин четпес, неделя иштинде чиир балык чүве, ынчап бээр болза. Ыяш болбаазырадырын талазы-биле ажылды кандыг деп көрүп турар силер? Силерниң общинага. Чон ыяш болбаазырадыр, бистерге болза ам хаак кезери, ол кызып алыр дээн хевирлиг чүвелер, ол талазыларында биске ам албан чиигелделер турар ужурлуг. Чүге дээрге ам чурттаар бажыңның, бо дег шаанда бистиң чурттаар бажыңывыс, уявыс. Чаңаа ындыг чуун алып, ындыг чүве дээр чүдүр база деп бодаар мен. Чон анаа көрдүнүп кааны-биле болза, бир кижиге болза ам 34 квадрат, 34 куб. Куб деп. Анаа чылда халас дээр болза эргелиг. 34 куб дээрге ам кайы хире? Анаа удаар ыяш дээр. Этнотуризм талазы-биле чүү деп бодаар силер? Ол база силерниң общинаның кежигүннеринге бир немелде акша-чыл-даа бараарга эвес бе? Бистер база ол талазы-биле алды чаа чорудуп эгелээн бис, бо туризм талазы-биле. Ол мында сайгарлыкчы талазы-биле шимчеп турган мында. Ам бо талакы адырларны көрүп турарымга, ол туризм дыка эки деп, чүгле этнотуризм эвес, аъш-чем талазында гастрономический туризм база дыка сайзыраңгай болур. Кайы-даа каналда, канчаар, кайда-даа туризмни көрүп турарга, гастрономический туризм дыка сайзыраңгай-даа. Бистиң болза ам Москвага ол фестивальга кирип тургаштың, база ындыг «Эът биле сүт» деп конкурска киришкен бис-даа. Аңаа киришкештиң, тиилеп каан бис-даа даара. Мындан аваарда ам чүү, шупту аъш-чемнер, быштак, сүт-биле кылган чемнер, быштак, аажы, курут дээштиң. Ивиниң быштаандан-дыр, ивиниң сүдүнден-дир, шуптузун ап чораан бис-даа. Оон оларгаштың, оон эът талазында база хой эъдин база шуптузун алгаш, оон аң эъттерин, дооргу будун алгаштың база ол улустар көрүп турда-ла, ийи бижектиг кылып алгаштың-на. Ийи бижек-биле тырткаш-ла. Ийе, тырткан. Дуу эът машина эвес-тир. Ийи бижек-биле аңаа тырткаш, хойнуң чаан аңаа холун тырткаш, бистиң тайгавыстың соңгуназы-дыр дээштиң, ол бистиң тайгавыстың соңгуназын довурааш, бо бистиң Дус-Дагның тузу-дур дээш, аңаа соктааштың. Буза соктааш, улуг кижи киир уурга буза соктап-соктап тузааш, ол бижек-биле хоп каапты. Бис безин холувус-биле безин хаартып тутпас-тыр бис. Бистиң бижектер ол хире чаа боор дээштиң. Ам-даа ындыг силер-дир. Ийе, ынчаар кылгаштың, ол аңаа бир дооргу буду 100 манчы болур эвес бе дээштиң. Киргилээривиске, бүзүревээн-даа. Оон бис манчыны кылып кээривиске, 100 манчы болган, ровно 100 манчы болган. Ол 100 дугаар манчыда далганывыс база 100 дугаар манчыга. О, шуут чеде берген. Ам Канчап ынчалдыр санап каан силер дээштиң, дыка кайгап тур чүве. Доржа Олекович, Россияның Чазааның чөпшээреп каанын билели. Биче буурай чоннар мал ажылы, ооң иштинде иви ажылы база мал ажылагайны болбаазыраткан, бүдүрген чүүлдү ыт өстүрери, черлик дириг амытаннарны азырап өстүрер база ону болбаазырадып садып болур, ары азыраар, балык ажылагайы, аңнаашкын, чер ажылагайы ыяш болбаазырадыр, кат-чимис чыыр, улустуң ус ажылы, ремесло-дур бе, дээш, оон чүнү уткан-дыр мен? Силер бо адырларның шуптузун кылып турар силер бе? Шуптузун эвес, бис чогум ары өстүрбейн турар бис. Балык өстүрер деп чогум ында дугуржуп база турар, бо көдээ ажыл-агыйында. Ында база олар база бистиң хөлдерге тааржыр-таарышпас, кандыг балык тааржыр-таарышпас, ол ону өөренип көрүптүр. Ында Аяна Олеговна дээр угбай бар. Ындыг колдугуларга шыырак кылдыр өөренип көрүп турар кижи. База ол чүвениң шупту болур-болдунмазын өөренип көргеш, база ол талазы база биске ам дузалажыр чери боор. Ам черлик дириг амытаннардан база ам өстүрбейн турар силер бе? Ындыг өстүрбейн турар бис. Ону кылбайн-даа турар бис ам. Бистиң ам бир ындыг Ону база чөпшээреп каан чүве-дир. Чөпшээреп каан, ол ам болур-болбазын харын көөр-ле, анаа ындыг чаңчылдар ындыг каан-дыр. Сагып бергенде, ам черлик амытан азырап болбас деп ындыг чагыглар база бар. Ада-өгбениң чагыы. Ада-өгбези ындыг чагыглар база бар. Эвээш санныг арткан чоннарның келир үези-дир. Силерниң бодооңар-биле. Бисте болза бо хүнде деткимче дыка улуг апарган. Россияның деткимчези дыка улуг апарган. Бүгү талазы-биле дузалажып эгелээн. Шын Путин-даа база ол хоойлуну азы өөренип көрүп, президентивис ат салып, ындыг дузаламчы хоойлуну дыка көрүп эгелээн. Дузалажыр органнар база көвүдеп каан чорду. Ам мында ындыг хөй эвес турган. Ам чүденделип каан. Ам чүгле боттан хамааржыр, шын ажылдаар болза, дем, кол ажыл чоннуң деми. Боттары демнежип алгаш, ол талазы-биле ажылдаар болза, чүү-даа чедип аар. Демниг турар болза, эвээш санныг арткан чоннар чиде бербес ийик-ле. Ийе, четпес. Чарын көвүдеп, катап үнүп кээр. Эвээш сандан үнүп болур бис. Кончуг эки-дир. Ындыг-ла болзун ам. Доржу Олекович, бистиң студияга келгештиң, ындыг солун, меңээ болза дыка хөй чаа чүүлдерни билип алдым. Ооң мурнунда бичии ырак турган темамга бистиң студияга келгештиң, ындыг айтырыгларга харыылап бергениңер дээштиң четтирдивис. Силерниң общинаңарга, ниити черле общинаның кежигүннеринге, эвээш санныг арткан чоннар деп санаттырар Россияда ындыг чоннарның санынче кирип турарыңар чүгле эки бурунгаар деткимчелиг болзун деп күзээр кижи-дир мен. Байырлыг. Улуг байыр, байырлыг.